Tänään me jesyimme opis niin, että ruvi mennä sit opaa. Siimet. Ja siis paina siia vielä natukene yli ja kapsaast. Niin. Kus mä kapsaan. Kuna see asi on siin päris kõvasti keema hakkanud, kõrvame siia sutsu õunamahla peale. Muide kogu see asi toimub kinnise siibriga. Nii et ei ole mitte mingit igasugused laes olevad need. Nii, vaatame kas. Okei. Niimoodi. Nii. Paneme veel korra juurde siia korraks, jos nad seal kuumenevad. Hakkan panna